Bas ymlaen i Smith mewn camu ar draws Conor Howard. Mae'n ryddhau Kieran Smith ar cyffyrddiad. Yn dyfoi'r cwrt Cosby i'r ergyd. O, bron i dwyllo y gol o'r ystod nath o'n dda i symud yn hwyr i'w chwith. Howard yn gwneud yn am y heibio i Stevens. Mae'n brasgamu mewn i'r cwrt Cosby. Mae Wild yn y canol. Mynd i hun ar bediad o didog. Rediad wych gan Conor Howard. Mae Ramsey yn sefyll i fyny'n gadarn. Bores, teg at Edwards arbeniad. A mae gefn yr oed. 6 munud o'r hanner cyntaf weddill. Oedd ein chwip o Gornel ar symudiad yn odidog gan Dave Edwards. Wild. Howard. Mae'n ryddhau Bradley. Yn mewn i'r cwrt Cosby. A Jack Kenny yn opsiwn o Bradley mynd i hun. Mae'n disgyn i Conor Howard. O'na lawio fanna gan Anthony Stevens. Bas wych tu mewn i Howard i Smith. Mae'n cael ei faglu. Gael ei dynnu yn ôl. Cyd Gornel mae'n gael. Cyd Gornel i'r bala. Yn fyr i Shannon. Neb yn gael lawr ar hyn o bryd. Shannon yr ergyd! A mae drwy'r clwstwr o'r chwaraewyr. Drwy John Rushton. Gol gyntaf o'r tymor i Oli Shannon sy'n dyblu mantais y tîm cartra. Beniad. Un dda i Dave Edwards. Edwards yn rhyddhau Shannon. Mae'n cael un yno. Mae chwilio mael. Shannon! Jones gen i'n sicrhau'r triffwynt i'r bala. Ail o'r noson, ail o'r tymor i Shannon. Wild arbeniad i Kenny ddim yn cam sefyll. Os o gyfer Flynn dod yn ôl i'r gêm, Jack Kenny. Mae rownd y golwr. Mae'n alygedyn obaith i'r Flint. 1 munud ar 15 o'r 90 yn weddill.